Grupu kategoria 15 deklara fó apoiu tomak ba Aliansa Mudansa ba Progresu iha eleisaun antesipada. Líder másimu AMP, Kay Rala Xanana Gusmão hateten, AMP tenke manán iha eleisaun antesipada, hodi hadi'a Estadu no defende rikusoin Timor. Grupu kategoria 15 ne'e ofisialmente deklara apoiu ne'e iha salaun parokiál Katedrál Dili. Reprezentante sira husi organizasaun hirak ne'e deklara prontidaun no firmeza hakarak atu lori vitória ba AMP tanba lideransa másimu Kay Rala Xanana Gusmão. Mai ita hotu iha ne'e atu labele haliis ba, haliis ba ita-nia polítika, ita firme. Labele. Tuir maun nia katak tuir bahasa Indonesia, bahasa Mamae, labele ragu-ragu. Ne'e duni ita firme nafatin tanba ita mak tenke hamutuk ho ita-nia maun-boot sira. Ami hotu iha ne'e, membru PSHT fó parabéns ba maun-boot, tanba maun-boot iha esforsu tomak, funu de'it governu iha nasaun ne'e, hosi review sira, ita-boot sira tan ulun funu tan ho nasaun boot iha Austrália, bele na'an iha fronteira marítima ne'e, ne'e susesu boot ida be maun-boot hatudu ba Timor ne'e, i ba rai Timor ne'e, rai ne'e. Líder másimu AMP Kay Rala Xanana Gusmão, bainhira simu grupu hirak ne'e hateten, AMP tenke manán iha eleisaun antesipada, hodi hadi'a Estadu no defende rikusoin Timor. Ita mai hasoru malu ne'e atu husu, imi bá, AMP manán para ha'u sai primeiru-ministru, ka lae? Mas se imi fila, ho hanoin katak AMP tenke manán para ida, saida? Hadi'a Estadu. Bom, hadi'a Estadu. Hametin Estadu. Fó estabilidade ba governu. Governasaun, estabilidade ba parlamentu, entaun parlamentu, vamos que lá, vamos que lá. Grupu ka organizasaun 15 ne'e mak hanesan Pesoál Mate-Restu 12 de Novembro, Organizasaun Santo António, PSHT, Kera Sakti, Grupu 77, Juventude Movimentu, Grupu 55, Kolimau, Reprezentante Fitun, PHN, Bua Malus, Grupu Movimentu Kamponeza, Órgaun 88, Eis-FALINTIL no eis-petisionáriu. Lolita Cabral, Tito Lívio, GMN.